aphan abang neli sangho neli. Kedamtang niphai 31 arni Hanjanglangso along Bhumi Pujan ahin pen Kalyan Ashram lapen hostel kekeponji aphan long-e kesom asai kepangcheng. Bhumi Pujan ahin pen kedamtang Bhumti arni Hanjanglangso ahavar along Kalyan Ashram lapen hostel kekeponji aphan long-e kesom asai dengponlo. Lapen bangso asai mesen pen kepachun thekji aphan pura Karbi kurpho kurusar atum pen horbong arnam puponsi long-e kesom asai pangchengponlo. Labangso amei along alohi aman pen nangkachetongdun Bokajan MLA Doctor Numal Momin, EM Amarsing Tisso, MAC Mukut Mahanta, ex EM Jiwan Chandra Pathak lapusonsi penang an kethe keding atum nangchetongdunsi mei ardi pidunlo. Bangso amei along Thare Jameson Teron pensi mei kecheng pen kejut anta mesen pen jariponlo. Doctor Numal Momin kaningje atengke, Hanjanglangso mate Bokajan ahavar ta isi kepaphidun hup ahavar binong. Bonta, nonke chelangdamlo pulotangte penang an kachingthur asai ahut thekdamlonglo. Lapusonsi kedamtang Bhumti arni Hanjanglangso along Kalyan Ashram aphan ta long-e somponlo. Lapen lakh 50 hostel aphan ta kevangji aningkan piponpo pusi alangli ahin pen than pachinipon. आएगा, पहले ही जो बजट आएगा उसमें 50 लाख का एक हॉस्टल यहाँ पे बनवा के दूंगा। तो ये मेरा आप लोगों के लिए आगे आने वाले समय में करने के लिए जो मैंने सोचा, आप लोगों के लिए ये मैंने बताया। और यही नहीं, ये मेरे कॉन्स्टिट्यूएंसी में होने के नाते जब जब आप लोग का ज़रूरत पड़ेगा, जो भी चीज़ें मुझसे हो पाएगा, ये चीज़ मैं हमेशा आप लोगों को हेल्प करते जाऊँ। Bokajan pen Budheswar Teron Langne, News 7 North East. Baglongklam alangsun kelang aklam along EM Lunsing Teron, EM Raju Tisso lapen VDC Chairman Orson Rongpi atum pen Belughat alangsun along keklemtang asai kangpupon. Baglongklam alangsun kelang aklam along EM Lunsing Teron, EM Raju Tisso, VDC Chairman Orson Rongpi lapen ke-ongdung BJP klemraprap atum pen Belughat alangsun along non akimi scheme pen keklemtang asai kangpupon. Kechengsi kangpupon lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council in charge Tourism and PNRD EM Lunsing Teron ahin pensi Arch Bridge, Sanitary Toilet lapen akimi octagonal seta pahini ingpuponlo. Lapente hadak Paklongklam arat atum sitame EM Lunsing Teron lapen EM Raju Tisso atum aphan choro pajirlo. Lapen non kevangjilang arni Mahamaya constituency lapen Korkanthi constituency apharman ladak Paklongklam along non kevangjilang MLA election apharman meeting padoponji puta chesikpon. Lapen lason thakthak Dokmoka Higher Secondary Field along sitame EM Lunsing Teron lapen EM Raju Tisso atum pen open stage ingpupon. Tum kadokave ta chini nangji lake isi popular, isi tourist atum kevangver adim. Non hejong ilitum EM ke hai Lunsing Teron ta ningjelo. Je Karbi Anglong along ke kelang menai alangsun angbong pen ke la Dikrutpi alangsun ta isilo. Lasi alangliphan choro nangji, tourism EM ke hai aphan choro vek nangji, lapente langsun along. Ilitum chinilo Karbi Anglong along akemenai pule ilitum pudet ta chok, waterfalls angbong ke. Lasi ladak tourism department pen pini ladak arch bridge 27 lakhs, lapente public toilet, lapente octagonal shed 10 lakh, total 45 lakhs pini tourism department ahin pen ladak ningkan isi angbong kapatang pen kangpupon nelitum ladak homosti chedai chedai Tisso. Dokmoka pen Rukasen Kro, News 7 North East. Kedamtang Bhumti arni Bithung Rengthaba constituency APHLC President Longson Ingjai ahin pen mei chepahingpuponsi non-tribal MAC atum council along nangchejokdun aputhak mei kangni. Kedamtang Bhumti arni anaro porphai hini malom pen Bithung Rengthama constituency APHLC President Longson Ingjai ahin pen mei chepahingpuponsi bangkethom non-tribal MAC atum council along nangchejokdun chok ajok High Court along case pidet pen puthot case kangthurthu pen kachepahai lapen kangthanpon pen mumota nangpathurdun un-e pinji aphan Karbi Anglong asor pen kachetoidun advocate atum aphan tangka kipi nangji dolang, lasi laso aphan Ingjai mei along kepangdakpon atengke APHLC aphan kekroi arat atum aphan an tame Bithung Rengthama constituency arlo APHLC polling station tin along pen tangka 1000 kachirung nangji pusi than pachini. Lapen kosonsi APHLC Bithung Rengthama arlo kachepangtang nangji ma laso aputhak sitame chethanpon. Lapen mei along a PS tin pen a President Secretary atum lapen LA Youth Wing President Davidson Bey lapen Constituency Vice President Longsing Timung, Secretary Prodip Teron lapen APHLC arat chari asong along klemrapet atum pen chetongdun pen mei ardi pidun. Dongkamukam pen Promes Terang, News 7 North East. Pini abirta ponsi kangton iklo, kardom.